Lah, di sana. Kabuangan cinderia. Lah. Hoy, nagaihi na! Hindi maling talawa, nangihi. Hala! Hala! Kabastos ni mo, nangihi ka. Lah, ito. Dili mo, dili ito. Lah, kabastos ni Batsi. Lah. Lah. Sina. Lah. Lah, sina tao na tao. Lah. Lah, sina. Ay, tingog ba? Ay, tingog. Kaihi ng amaw.